Shit. Enginn á stærri þátt í lífi þjóðar samtvinnast kindin bóndans starfi og lífi. Þetta maður sem komið ykkur anskotin í rollatarnas kitta. Já, ég hef nú ekki talast í 40 ár. Og hvað, enga kettlingar? Kitti var stundum mér áskonur, það flúðun alltaf frá honum. Ég ekki með góðu fréttir. Það komið upp ríða hjá bróðinum. Já, ekki bara líklegt að verði að skora niður hjá okkur báðum. Þetta í fyrsta sinn sem veikinn kemur upp í dalnum. Við greiðum fyrir hverja kind sem fargað. Hefur eitthvað hugsað í framtíðina? Við viljum við stoppum þess að vitlis af. Og hvernig hefur við að gera það? Við bara neytum að skera niður. Hvar eru kindurnar? Kitti, þú verður að hjálpa mér. Þeir eru að koma.